Private bill pilong ke private bill abang ke laso aputhak itum ta theklonglo mati. Consent kipi ke President of India ta consent pi alam itum theklonglo mati di. President of India consent kipi ke aso alam kali. Laso bill kevangji aphan arnisi ta non keman pon a-MP laso contribution keklemji pu ke public meeting along ta ningjelo. Alangli keklem ko result ta konatlo pulo tangte non 125th amendment jitu kepon ahut, laso ahut, laso private bill abang ke contribution keponpo pu laso alam abang ke clear pen pulo. Lasi ilitum mane ladak ahokpet alam kematha nangji abang ke non itum ning isi kedorkar abang konatlo pulo tangte ilitum hini kethom atovar pen itum try lo. Mass movement rat thurpak pen chesong nangpo, bon nangji, kangkir nangji, klemkle kali, klemlo lata. Lapen penang atum hili amuchotlo, penang atum ke ponggulo, penang lason dolo. Hala seta klemnak kalilo pini laso stage kevang, lata isi a-chapter. Ihin ana ke la-anchot kali, dharna, bon kangkir chot kali. Ilitum abang ke hele kaman rongrang pen ta itum klem nangji. India Army aphan, India, mane Assam a-government aphan itum kachedan ke hele pen nangji, bom pen nangji. Ila lapu-an ta ilitum klemlo. Seta ultimately a-result ke konatlo kevang. Ilitum non aphrang MOU dolo. Hala ta klemnak nelo. Seta non aphi MOS dolo. Seta laso angbong pen non itum tactfully abang ke through discussion pen pa itum bor-i seta. Government along itum kedo pen, government aphan kebei pen, government along ilitum kachepachong pen pa itum klemsi nangpo along abangsi ilitum arat aphan abang confuse avedet nangji pu. Lasi non abang ke batai si neli methang aphansi CM sir nangthanlo. Nangli abang ke Karbi Anglong aphan penang an CM aphan kethan. Penang an nangli development akam klemlonglo, penang an nang mane pachelar dolo ajat lo, mesenlo keklem. Man peng ajat sitame Karbi atum ta ingtui bomlo. Seta nanglitum akenangji abang ke autonomous state dolang. Lasi ne dobom ahutsi, neli dobom ahutsi autonomous state ta mo nangpachun pitikangpo pu kaningje alam ta nelitum aphan nangthan pen pini ketheklo. Lasi rat aphan abang ke ne choningri abang ke je non chingvai chingsai pen pachun nang pu labangso ilitum aphan ingsamjin pen kadokave akhei aphan pangrum pon rapet pen ilitum chu kedamtang MOU ahut ta MOU chetokdet pu nangkekorinde atum me kekai do, lahai example itum experience ke well experience do state aputhak pen. Lasi itum tactfully pen chu kedamtang itum kachesong dolo, rat thurpak ta dolo, hile ke-ot ta dolo, non itum chingvai chingsai pen ilitum try nang, ilitum kechun un, ilitum athe pi apot ma, non a Chief Minister abang jongsi itum aphan kanghon thetan. Athe Chief Minister ilitum aphan nangkerap thekpik ajoine si pini ilitum a Chief Minister aphan ke non appointment enting en nangne. Itum a CM jongsi kipulo pulote anytime ta ilitum abang ke kachingvai damlong, kachingsai damlong. Laso expectation labang ke positive si itum accept nangji pusi rat aphan neli kachini. Manje last abang ke down with Bongo Sena pusi kipu. La ke ne pha inut press amonit aphan. Hey, inut press amonit atum Bongo Sena kepaklang ke ala. Laso alam ta, lasi, laso amonit atum ke dak society along abang ke kepamesen kali. Ohomia along ke protikriya yel hokti a circle lake. Reactionary circle netum kipu abang ke lahenlo. Lasi latum aphan abang ke itum chire pakan nangji. Ako itum theklong. 7 chot ta kali penang an APHLC meeting along ta hai. J I Kathar along. Security ason banghini amonit do. Kut chingchoipo, dak tai ta chiko kai sosma ta de along lo si dun kri titi. Lake permit ma, law and order pen permit ma. Latum along pine receipt do ma pima. Jongsi permission do, law and order pen ta permitted pulo tangte netum puya lo. Tan netum kachini ateng ke ave. Lapen lason ke use long abang ke mane theklongle no hok ta. Nani dictatorship adet ke belek tahai ho, Idi Amin alam lang-an lo pute ho, lahai atum klem tahai ho, Hitler atum klem tahai. Seta ladak Indian administrative system ke strong pe. Ladak Indian administrative system along la-an ke strong lo, lason abang ke lake ini. Anuttin aphan lasi lahai aputhak inquiry nai. Lasi kopi a leadership ke-en lo latum. Rat aphan kadokave pen asap aphrang pen komchet seta latum kevan ke kether ma pima pusi dai kipu. Athe amethang a security ta police kali, alangtum kaselam a security kacheselam pen jongsi vihai pulote rat aphan kether pen van haihedet kipu. Jongsi pilongo Bongo Sena alam ta alanglitum mo kaselam a Bongo Sena binong labang ke. Jongsi Bongo Sena ta selam hai. Court pen thang order pen ta security ason ta selam hai. Autonomous State alam resolution avepin ta Hemprek kehang chikrong hai. Assembly along, Doctor, pinoma, Dorsing Ronghang ningje dunvek ta theklongledet. Lalo pulo tangte chini nai, nanglitum kadokave press atum ta. Ba kadokave kethek kere Karbi atum. Uve keme atum. Non research scholar atum. Chini nai je latum kopisi ka-represent lo. Solar bidam ta kroikre, Sainik School van ta kroikre, pen ke ladak flyover le van ta kroikre, pinoma isi field hem kimdet ta kroikre, delong kimpidet ta kroikre. Non ako, 40ta bak do hem kimji ladak kene pinoma council laso, staff atum aphan, MDC, MAC, lapen ke, pinoma staff atum aphan an ladak 173 crore dak hem kimji, G plus 1, G plus 4, G plus 3 ahem kimji, lata latum ke theklongle, case bi bon lata lahai. Lasi latum kopi ka-represent ji aphansi latum aning ke-ang ma. Karbi arat atum arjunai, latum aphansi, latum aphan nangkarjunai kali, latum aphansi arjunai. Nangtum komat me agent ma? Autonomous State lamthe isi alangtum resolution of appeal ta latum kachikrong, acting, acting chot pen Hemprek ke-ang ke sungkrung-i.